croeso cynnes i chi i roi fe heno, ni'n croesaw'n arbennig John Perry ato ni heno, ac mae'n dda gweld y teulu yma hefyd sydd yn dipyn o help o ran y niferoedd, ydych chi gweld yn amlwg iawn i ni yn braidd yn bryn o ran cynulleidfa heno. Mae llaw wedi penderfynu mynd i ffwrdd yr un penwythnos ar ei gwyliau yn amlwg, ond mae'n croeso un mor gynnes wrth gwrs i bawb sydd wedi dod heno. Does yn ddim coeddiadau fel y cyfryw, dim ond dweud bod ysbyw ac iach ac ysbyw ei mynd byddwn ni yn cynnar o'i fawn eto sydd nesaf a emyr yn ôl yn harwen ni yn yr oedfa yna. Dwi'n credu na unrhyw coeddiadau eraill. Felly gawn ni ar olweddi ar y dechrau. Ac byddai'n Duw yn un, troi at y ti nawr ac yn diolch am y cyfle newydd i ddod at ein gilydd. Ni'n diolch ti am dy ddewyd i fod ti gyda ni, ble bynnag yr ydyn ni, bod ti gyda ni, dim ond os oes 2 neu 3 yn presennol yn cwrdd y den o di. Fi'n ni'n gwyddio nawr am dy ddendith ar yr oedfa yma gyda'n gilydd. Ni'n diolch ti arglwydd am cael yr atgoffa y bore yma bod heddi yn ddydd yr atgyfodiad. Yn bod ni'n dathlu heddi y ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi. Ni'n diolch ti am yr hanes gwlsyn ni bore yma am Thomas a'i gyffes fawr fod yr arglwydd Iesu Grist yn arglwydd ac yn ddiw. Ac i ni'n gwyddio a fydd hynny yn wir am bob un ohono ni yn yr oedfa yma heno. A sawl fydd yn gwrando hefyd ar trwy'r rhyw Bydd yr oedfa yma'n fodd i ddyrchafu enw di. Yn fyw, tad, mab ac ysbryd lan. Ac i ni gwyddio felly ti fod gyda ni nawr a'n cyfrwrthwyo ni yn ein hyddoliad ni. Fel bydd dy fab Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu yn ein plith ni. Mwyn i enw fe ac yn ei heiliad ni gofyn y cyfer. Amen. Noswaith dda. Dyna chi. Ni'n gallu gweld chi nawr o'r bellan fan hyn. Croeso cynnes iawn os chi'n gwylio ar y we. Fi'n falch i bod gyda chi heno. Ni'n mynd i canu gyntaf. Rhif 30, os mae yna llyfr atodiad gyda chi. Llyfr 30, Iesu yw'r iod. Mae'r gri yn atsain drwy'r greadigaeth. Yes.
eistedd lawr. Ni'n clywed yn Efengel Ioan, penod 16. Mae'r Iesu yn siarad gyda'r disgyblion a mae'n dweud, mae'r amser yn dod, yn wir mae yma, pan fyddwch chi yn mynd ar chwal. Iesu wedi bod yn siarad am y croesoelio a yr atgyfodiad, a mae'r disgyblion yn ofn iawn. So, yn fuan, yn y stori, bydd nhw yn rhedeg i ffwrdd. Bydd pob un ohonoch chi yn mynd adre, a byddwch yn fy ngadalu ar fy mhen fy hun. Ond, dwi ddim ar fy mhen fy hun, am fod fy nhad gyda fi. Dwi wedi dweud y pethau hyn wrthoch chi, mwyn i chi gael profi'r heddwch go iawn sydd yno fi. Dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond codwch eich calonnau. Dwi wedi concro'r byd. Beth mae Iesu yn dweud i ni heno. Ni'n gwybod pethau yn barod am marwolaeth Iesu a'r atgyfodiad. Ond mae'n dweud ni bod, a ni'n gwybod hwn, bod pethau yn anodd yn y byd yma. Falle ni wedi teimlo hwnna dros yr wythnos diwetha. Mae pethau wedi bod yn anodd iawn i ni. Falle mae pechod wedi bod yn anodd iawn i ni gwynebu. Falle mae'r sefyllfa ni'n gwynebu yn rhywbeth anodd iawn. Wel, mae'r Iesu yn dweud, mae tangnefedd, mae heddwch gyda ni ynddo fe. Mae'n dweud, peidwch â poeni, achos mae wedi curo. Mae wedi ennill dros pob peth sydd yn drwg a drist, dros pechod, dros marwolaeth, dros pob peth sy'n drist, dros popeth sy'n dywyll. So gallwn ni gweddio nawr a gwybod dyma'r Dduw ni'n dod eto. Y Dduw sydd yn gwybod beth yw i fod yn person sy'n gwynebu pethau anodd. A Dduw sy'n gwybod beth yw i concwiro, i curo pob peth sy'n drwg. Na ni weddio nawr a dod at yr un Iesu. Codwch eich calonnau. Dwi wedi concro'r byd. Diolch Iesu bod ni'n gallu darllen y geiriau yna, a dim ond ar gyfer y disgyblion amser maith yn ôl ydyn nhw, ond geiriau ni heddiw. Ni'n gwybod bod ti yw'r un sydd wedi concro pechod. So ni'n gallu dod ato ti a dweud sori. A gwybod bod ti yn maddau ni, bod ti'n rhyddhau ni o pechod. So ni'n gallu cario ymlaen, so ni'n gallu byw er mwyn ti yn yr wythnos sy'n dod. Diolch o Dduw bod ni'n gallu dod a gwybod bod ti yw'r un sydd wedi concro'r tristwch, salwch, hyd yn oed marwolaeth. Yn gwybod bod ni'n gallu bod y pobl sydd yn am rhydd, sydd yn cerdded gyda ti yn y buddigoliaeth. Diolch Dduw bod ni'n gallu edrych ymlaen at y nefoedd, edrych ymlaen at y creadigaeth newydd, edrych ymlaen at yr atgyfodiad. Bod ni ddim angen poeni, ddim angen bod rhy drist. Ni ddim angen poeni gormod ar dros y pethau ni'n teimlo ddydd i ddydd. Diolch o Dduw bod ti yw'r un sydd yn dod yn agos ato ni. Ti yw'r un sydd yn rhoi ysbryd glân i ni. Ti yw'r un sydd yn tad nefoedd, sydd yn dod yn agos a sydd yn cario ni trwy popeth. Diolch o Dduw bod ti yw'r un sydd wedi curo'r diafol. Ti yw'r un sydd wedi curo pob peth drwg. So ni'n gwybod bod ni yn rhydd nawr i dilyn ti. O Dduw, ni'n gweddio am pawb sydd methu bod yma heno, pawb sydd yn sal adre, pawb sydd i ffwrdd ar gwyliau. Ni'n gweddio byddi ti yn rhoi gorffwys i nhw i gyd. Bydd ti yn rhoi dy ysbryd glân ar pawb sydd o gwmpas y lle, sydd i ffwrdd ar hyn y bryd o'r teulu bach yma. Ni'n gweddio bydd ti'n cadw nhw yn agos ato ti. Bydd ti'n aros gyda nhw trwy'r nos yma, a trwy'r wythnos, a trwy'r mis, a trwy'r bywyd ni i gyd. Ni'n gweddio bydd ti'n dod yn agos ato ni a helpu ni. Gwyddio o Dduw am y byd sydd o gwmpas ni. Mae pethau mwy o trist sydd yn digwydd o gwmpas yn Ukraine. Yn newyddion pob nos ni'n gweld pethau sydd yn neud ni yn teimlo drist, pethau sydd yn neud ni yn teimlo fel does ddim byd gallwn ni wneud. Ond o Dduw, ti yw'r un sydd yn tad yn y nefoedd. Ti yw'r un sydd gyda'r pŵer. Ti yw'r un sydd gyda'r nerth i wneud rhywbeth. Ti yw'r un sydd wedi wneud rhywbeth yn barod trwy danfon Iesu i marw dros am ni, i dechrau rhoi pethau nôl fel ydyn nhw fod. Diolch o Dduw bod ti yw'r un sydd yn gryf. Ti yw'r un sydd yn nerthol.
Does neb fel ti. Ni'n gweddïo bydd chi'n helpu ni tra bod ni'n cario ymlaen yn moli ti. Tra bod ni'n darllen a gweddïo, tra bod ni'n mynd o yma i byw er mwyn ti. Ni'n gweddïo bydd ti'n mynd gyda ni, bydd ti'n aros gyda ni, a bydd ti'n cario ni yn saff adre gyda ti. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i canu eto o'r un llyfr, os ti'n defnyddio hwnna, rhif 8 nawr. Rhif 8, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy yw'r fy rhan, fy mara bywiol yw. Ni sefyll a canu gyda'i gilydd. Wel, ni'n mynd i troi at yr ysgrythyr a darllen nawr, ond gai ofyn, ydych chi'n gallu clywed fi? Yn iawn, ydy'r microffon yn gweithio? Okay, good. Anodd i ddweud o lan fan hyn. Ni'n mynd i darllen heno o'r llyfr cyntaf Samuel. So mae Beibl gyda chi? Fi'n meddwl bydd ar y sgrin hefyd, ond llyfr gyntaf Samuel o pennod 4. Mewn i pennod 5. Fi'n mynd i darllen o Bible.net. So falle mae tymach yn wahanol ar y sgrin, ond gobeithio bydd yn iawn i dilyn. I cyntaf Samuel, pennod 4. Dyma Israel yn mynd i ryfel yn erbyn y Philistiaid. Roedden nhw yn gwersylla yn Ebenezer, tra oedd y Philistiaid yn gwersylla yn Affec. Dyma'r Philistiaid yn trefnu ei byddin yn Rhengoedd. Dechreuodd yr ymladd, a dyma Israel yn colli. Cafodd tua 4,000 o dynion ei ladd.
pan ddaeth gweddill y fyddin yn ôl i'r gwersyll, dyma'r arweinwyr Israel yn dechrau holi. Pam wnaeth yr arglwydd adael i'r Philistiaid ein curo ni? Gadewch i ni ddod ag arch ymrwymiad yr arglwydd yma ato ni o Seilo. Os bydd hi'n mynd gyda ni, bydd yn ein hachub ni o afael y gelyn. Felly dyma nhw'n anfon i Seilo i nôl arch ymrwymiad yr arglwydd holl bwerus sy'n eistedd uwch ben y cerwbiaid. Roedd Meibion, Eli, Hofni a Phineas yno gyda'r arch. Pan gyrhaeddodd yr arch ymrwymiad yr arglwydd y gwersyll, dyma pawb yn bloeddio gweiddi mor uchel. Roedd fel petai'r ddeiar yn crynu. Pan glywodd y Philistiaid y sŵn, roedden nhw yn holi. Pam maen nhw yn bloeddio fel yna yng ngwersyll yr Hebreaid? Yna dyma nhw yn sylweddoli fod arch yr arglwydd wedi dod i'r gwersyll. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Mae hi ar ben arno ni, medden nhw. Mae'r diwiau wedi dod i'w gwersyll nhw. Does dim byd fel yma wedi digwydd o'r blaen. Mae hi ar ben arno ni go iawn. Pwy sy'n mynd i'n hachub ni o afael y diwiau cryfion yma? Dyma'r diwiau. Wnaeth daro'r Eithriaid mor ofnadwy yn yr anialwch. Philistiaid, rhaid i chi fod yn ddewr. Byddwch yn ddynion, neu byddwch chi'n mynd yn gaeth i'r Hebreaid, fel buon nhw yn gaeth i chi. Byddwch yn ddynion ac ymladd. Felly dyma'r Philistiaid yn ymosod ar Israel. Collodd Israel y frwydr, a dyma'r fyddin i gyd yn dianc am adre. Roedd lladdfa fawr. Cafodd tua 30,000 o filwyr traed Israel yn ei lladd. Cafodd arch Duw ei chipio hefyd, a chafodd Hofni a Phineas, Meibion, Eli, ei ladd. A ni symud ymlaen i pennod 5. Gweld beth sy'n digwydd i'r arch. Okay. Wedi iddyn nhw gipio'r arch Duw, dyma'r Philistiaid yn mynd â hi o Ebenezer i Ashdod. Aethon nhw â hi i deml ei Duw Dagon, a'i gosod hi wrth ochr y ddelw o Dagon. Bore trannoeth, pan gododd pobl Ashdod, roedd Dagon wedi syrthio ar ei wyneb o flaen arch Duw. Felly, dyma nhw yn ei godi a'i osod yn ôl yn ei le. Ond, pan godon nhw'n gynner y bore wedyn, roedd Dagon wedi syrthio ar ei wyneb eto o flaen arch Duw. Roedd ei ben a'i ddwy law wedi torri ffwrdd ac yn gorwedd wrth y drws. Dim ond corff Dagon oedd yn un darn. Dyna pam mae effeiriad Dagon hyd heddiw a phawb arall sy'n dod i deml Dagon yn ysgoi camu ar stepen drws y deml yn Ashdod. Ond dim heddiw achos does neb yn addoli Dagon dim mwy. Hyd yn oed ddim yn really gwybod beth oedd Dagon yn edrych fel, ond mae Duw ni yn fyw. So beth am canu i'r Duw yna? Yr un Duw oedd yn ennill dros Dagon, yr un Duw sydd yn curo pob gelyn, y Duw ni. Ddim yn siŵr os mae'r llyfr, Lois, ydy hwn yn llyfr iawn i fi? 195 ond fydd ar y sgrin. Ni'n mynd i canu Wel yn sefyll rhwng y myrtoedd. Oce, mae her ffordd. Yn gallu rhoi cwestiwn i chi, tra bod ni'n aros i'r geiriau. Bydd yn gweithio Lois, neu eisiau fi jyst cario ymlaen? Wel, y cwestiwn yw, os eisiau trafod gyda'n gilydd, neu jyst ar ben dy hun, oedd yn cynllun da i'r pobl Israel mynd ar arch mewn i'r rhyfel gyda nhw? Felly byddwn ni'n cofio nôl yn Jericho. Oedd nhw'n wneud fel yr un peth. Oedd nhw'n cario'r arch, yr arglwydd, mewn i'r rhyfel yn erbyn Jericho. Oedd nhw'n cerdded rownd a rownd a rownd. Oedd pobl yn gweiddi, oedd Jericho yn cwmpo lawr. Ond beth am y tro yma? Oedd nhw wedi gwneud o blaen, ond beth am tro yma? Oedd yn syniad da
i nhw cario'r arch, arch y cyfamod mewn i'r rhyfel gyda nhw. Gallwn ni trafod hwnna am 2 funud a gweld os mae'n dechrau. No, bydd yn gweithio yna? OK, wel, na ni trafod hynna mewn pen. Tra bod ni'n canu, Will yn sefyll. Nawn ni sefyll. Wel, na ni troi at yr arglwydd mewn gweddi eto a agor y stori yna gyda'n gilydd. Diolch chi bod ti'n rhoi dysgrythyr i ni fel hwn. Diolch bod e ddim jyst yn fel dictionary o'r pethau diwynyddiol. Diolch bod e'n llawn o storis diddorol. Gweddio bydd ti'n helpu ni nawr deall y stori yma tra bod ni'n trio deall mwy a mwy am Iesu. Gweddio bydd ti'n helpu ni gweld e. Ti'n helpu ni trwy'r ysbryd glân i deall beth eisiau dweud i ni heddiw. A bydd ti'n rhoi'r y pŵer, y cryfder i ni i mynd adre a wneud beth ti'n galw ni i wneud heno. Amen. Amen. Wel, mae tywyllwch yn cwmpo yn Israel. Mae'n nosi. Mae'r tywyllwch yn dod. Os chi'n troi nôl, os mae Beibl papur gyda chi, os ddim, pai poeni, yn pennod 3 o'r Samuel. Chi'n gweld hwnna, mae'n nosi. Mae Samuel, y bachgen bach, yn cwmpo i gysgu yn y teml, a mae'n nos. Yr ail peth, wel, mae Eli, yr arch offeiriad, mae'n colli ei llygad, mae'n colli y ffordd o gweld pethau o gwmpas e, ddim jyst yn corfforol, ond yn ysbrydol hefyd. Y stori reit ar gyntaf llyfr oedd ddynes, Hannah, mam Samuel, oedd hi'n dod mewn i'r teml, oedd hi'n gweddio, oedd hi'n torri calon o flaen yr arglwydd, yn gweddio am plentyn. Ond oedd Eli, yr arch offeiriad Israel, oedd e ddim yn adnabod gweddi. Oedd e ddim yn gwybod beth oedd hi'n neud, oedd e'n meddwl hi wedi bod yn yfed gormod. So oedd Eli yn ddall, yn ysbrydol, ond hefyd, yn y stori chi'n gallu gweld, yn corfforol hefyd. So mae'n nosi, ydych chi'n gweld, yn y stori, mae'n nos, yn ystod yr offeiriaid,
Mae pethau yn nosi, mae'r Hoffni a Phineas sy'n mynd i cario ymlaen ar ôl Eli. Mae nhw yn dynion drwg iawn, mae nhw'n dynion sy'n dwyn o'r bobl. Mae nhw'n dynion sy'n defnyddio'r merchaid yn y teml. Mae nhw'n dynion sydd yn gwael iawn. Mae'r pethau yn nosi. A'r trydydd peth, dyw ddim yn siarad. Mae'n dawel iawn. Does neb yn clywed gan Dyw achos ddim yn gofyn iddo fe siarad gyda nhw. Dyna beth chi'n gweld yn y stori yma. Maen nhw'n mynd i rhyfel yn erbyn y Philistiaid. Fel arfer, dyna beth yw fel hoff hobi yr Israeliad. Hoff hobi yr Philistiaid yw ymladd yn erbyn ei gilydd. Mae'n edrych fel nawr stories anyway, ond maen nhw'n ymladd eto. Ond dyn nhw ddim yn gofyn Dyw mae'n beth i wneud. Dyn nhw ddim yn mynd at Samuel a gofyn Samuel, byddwch chi'n gweddio dros ni? Dyn nhw ddim yn wneud unrhyw beth. Yr unig amser maen nhw'n meddwl am Dyw pryd mae angen yn dod. Pryd maen nhw'n dechrau colli, pryd mae rhywbeth gwael yn digwydd. A wedyn maen nhw'n troi a gofyn y cwestiwn iawn. Chi'n clywed y cwestiwn, adnod 3? Pam ydy'r Dyw yn neud hwn? Pam ydy'r Dyw yn gadael y Philistiaid ennill dros ni? Mae hwnna'n cwestiwn da. Dyw yw'r un sydd yn nerthol dros popeth, so fe yw'r un sy'n tu ôl popeth. Dyna'r cwestiwn da, ond mae'r ateb ddim quite mor da. Ddim yn siŵr beth chi'n meddwl am yr cynllunio, yr strategic plan o fynd i ôl yr arch y cyfamod a dod efo mewn gyda nhw mewn i'r rhyfel. Oedd yn gweithio yn Jericho amser maith yn ôl. Bydd yn gweithio eto heddiw? Wel na. Mae disaster yn dod. Oedden nhw'n wneud camgymeriad gwael iawn, camgymeriad ofnadwy. Chi'n gallu gweld. Y ffordd mae'r person sydd wedi ysgrifennu y stori yn disgrifio'r arch yn adnod 4. Beth yw e? Dyw e ddim jyst arch y cyfamod, ond arch y cyfamod. Mae'n dweud adnod 4. Dyma nhw anfon i seilo i nôl arch ymrwymiad yr arglwydd, holl bwerus sy'n eistedd uwchben y cerwbiad. Rydych chi'n gweld yn y ffordd mae'r awdur yn ysgrifennu? Maen nhw yn chwarae gyda tan. Dyn nhw ddim yn gweld. Dyn nhw ddim yn deall. Maen nhw'n hollol ddall o y pwer Dyw, o pwy yw Dyw. Wel, Dyw ddim yn rhywun sy'n gallu rhoi mewn poced a cario o gwmpas gyda chi fel good luck charm. Os ti eisiau rhoi llaw ti mewn llaw Dyw, mae hwnna'n rhywbeth da, ond dyn ni ddim fod tynnu ymlaen gyda ni. Tynnu Dyw mewn i sefyllfa ni, mewn i cynlluniau ni, i addoli, i gwasanaethu, eilyn addoliad ni. Dyn ni'n gweld bod dyna beth oedd nhw'n wneud. Falle maen nhw'n meddwl bod yn rhywbeth da, fel oedd Jericho back in the day. Ond heddiw, gyda'r calona sydd gyda nhw, dyw ddim yn peth da o gwbl. Maen nhw'n rhoi Dyw mewn poced a cario fe mewn i'r rhyfel fel good luck charm. Tybed os ni'n wneud hwnna weithio, ydyn ni yn gweddio just pryd mae pethau gwael yn digwydd? Fel ni'n wneud gyda'r rhieni fel arfer. Os ti yn prifysgol, os mae plant gyda chi yn prifysgol, chi'n gwybod, maen nhw'n ffonio pryd maen nhw angen rhywbeth. Maen nhw eisiau fach o arian, maen nhw eisiau rhywun golchi dillad, maen nhw angen rhywbeth a bydden nhw'n ffonio. A mae'n anodd fel rhieni. Cofio rhieni fi yn dweud hwnna. Trio cofio ffonio mwy, jyst am ddim reswm, jyst am chat. Ond ydyn ni'n neud hwnna gyda Dyw? Jyst yn meddwl ydy'n môr fach, mae'n rhywbeth i helpu, i gwasanaethu pethau ni eisiau wneud? Pryd mae arian, dim lot o arian gyda ni. Wel, Dyw, ydych chi'n gallu helpu ni gyda hwnna? Pryd ni'n teimlo bod rhywbeth yn gwael yn digwydd, Dyw, ydych chi'n gallu helpu fi gyda hwnna? Dyw ddim yn gwael o gwbl gofyn Dyw i helpu. Mae'n dweud ni yn yr gweddi'r arglwydd i gofyn am bwyd pob dydd, i gofyn am help, i gofyn am ydden, i gofyn am pethau bach. Wrth gwrs gallwn ni siarad gyda fe am pethau gwael. Ond mae'r Israeliad yma, maen nhw'n ydych chi'n gweld? Maen nhw'n meddwl bod Dyw yn fach. Dyn nhw ddim yn meddwl bod yn Dyw dros popeth sy'n eistedd ar ei orsedd. Sy'n dros holl angylion yn y nefoedd. Maen nhw'n meddwl bod yn pethau bach. Mae'n nosi yn Israel.
Maen nhw'n gwneud y camgymeriad ofnadwy yma, a mae'n arwain ymlaen at colled enfawr. Nôl yn Jericho, back in the day, oedden nhw'n gorymdeithio o gwmpas y dinas, a wedyn oedd y pobl Israel yn bloeddio, a oedd Jericho yn cwmpa lawr. Oedd Jericho yn cwmpa lawr mewn I llwch. Oedden nhw yn ennill y buddugoliaeth, ond nawr mae wedi troi holl ffordd ochr arall. Nawr, pwy sy'n gweiddi? Wel, yr Israeliad yn y dechrau, maen nhw'n trio wneud Jericho eto, ond beth sy'n digwydd mewn colonnau'r Philistiaid? Mae hwnna jyst yn rhoi nerth I nhw. A wedyn nhw ydy'r rai sydd yn bloeddio, a'r pobl Israel ydy'r rai sydd yn diflannu mewn I llwch. Nhw ydy'r rai sydd yn cwmpo I lawr, a maen nhw'n colli'r arch. A os chi'n cario ymlaen darllen wedyn y stori'r Eli, sut mae Eli yn marw, dyna'r peth sydd yn torri ei galon. Mae'n clywed am y meibion yn marw, a mae'n drist. Mae'n clywed bod y pobl wedi colli y rwyder, mae'n drist, ond wedyn pryd mae'n clywed bod yr arch wedi cael yn argoll. Mae'n cwmpo off ei gadair a mae'n marw. Torri gwddw a mae'n marw. A dyna'r end of an era. Mae'r prif arch offeiriad wedi marw. Yr meibion wedi marw. A nawr mae popeth yn Israel. Wel, mae'n hollol dywyll. Chi'n gallu teimlo hwnna ar diwedd y stori? Hyd yn oed, os ti'n darllen ymlaen at diwedd pennod 4, mae'r bachgen yn cael ei eni. A tra bod hi yn marw, mae'r mam y bachgen yn rhoi enw. Beth yw'r enw? Ichabod, achos mae ysblander Duw wedi gadael Israel. Dyna peth mwy a drist sydd wedi digwydd. Mae wedi nosi colled enfawr ar ôl camgymeriad ofnadwy. Ond dwi ddim jyst yn colled ar gyfer y pobl Israel. Chi'n gweld hwnna? Mae'n colled I Duw. Mae'n edrych fel Duw yw'r un sydd wedi colli y frwydr. Duw yw'r un sydd wedi cael ei tynnu I ffwrdd gan yr gelynion Duw mewn i'r teml. Rhywun arall, rhyw Duw arall. A nawr mae Duw yn Dagon yn sefyll dros yr arch y cyfamod. A chi'n gallu darllen y darllen yna, darllen y llun, mae'r Dagon wedi ennill dros Yahweh. Mae wedi marw, neu os dwi ddim wedi marw, nawr mae'n gwan. A pob pŵer sydd gyda fe ar ôl, wel bydd yn defnyddio I gwasanaethu Dagon. Neu bydd e. Chi wedi gweld, mae wedi nosi, mae'r Duw ni wedi marw, mae'r gymaint o pobl ni wedi marw, mae'r arweinwyr ni wedi marw, mae popeth wedi nosi, ond wedyn, pryd chi ddim yn dychmygu, pryd does neb yn disgwyl. Mae'r tip bach yn golau yn mynd ar y gorwel. Yn dechrau dod yn pennod 5, adnod 2. Beth sy'n digwydd neu pryd mae'n digwydd? Reit ar dechrau'r diwrnod. Pryd mae'r haul just I codi. Tim bach o'r golau. Mewn i'r byd a mewn i'r stori. Chi wedi clywed hwnna? Achos nawr ni'n sylwi y gwir. Nawr ni'n sylwi y Philistiaid ydy'r rai sydd wedi gwneud camgymeriad ofnadwy. A maen nhw yn mynd I teimlo'r colled enfawr hefyd. Ddim jyst nhw, ond Duw nhw, Dagon. Achos beth sy'n digwydd? Wel, maen nhw'n mynd ar Duw, a maen nhw'n meddwl bod yn fach, a maen nhw'n mynd â fe I gwasanaethu'r eilen addoliad. Maen nhw'n rhoi mewn i'r bedd, ddim y bedd, mewn i'r teml, yn meddwl bod e wedi marw, a wedyn ar y diwrnod nesaf, maen nhw'n dod yn gynnar yn y bore a maen gweld bod Duw yna ddim di marw. Mae'r Duw yma ydy'r un sydd gyda'r pŵer, achos mae Dagon yn cwmpo ar ei wyneb. Duw yn methu sefyll ar ben ei hun. He can't stand up for himself, literally. So maen nhw angen rhoi, mae'n bach yn doniol yw e. Maen nhw angen rhoi Duw nhw nôl ar ei draed, achos Duw yn methu sefyll ar ben ei hun. Ond wedyn, ar y trydydd dydd, beth sy'n digwydd rhywbeth waith. Maen nhw'n dod nôl, dechrau yn gynnar iawn yn y bore, a beth ydyn nhw'n gweld? Y pen wedi cael ei torri off. Ei ddwylo wedi cael ei torri off. Mae colled enfawr I Dagon, a wedyn mae colled enfawr I Philistiaid. Os ti'n darllen ymlaen, bydd chi'n gweld mae pla yn dod. Fel gyda'r eithriad, fel mae'r Philistiaid yn dweud, cofio,
Ni'n dweud, dyma'r Duw sydd wedi brifo'r eithriad. Dyla ni wneud rhywbeth amdano fe yn lle edifarhau, yn lle dod ato Duw a gofyn, please, maddau ni. Please bod Duw ni. Maen nhw'n ymladd yn lle. Maen nhw'n gwthio yn erbyn Duw yna. Maen nhw'n wneud calonau nhw yn galed yn erbyn y Duw yma. A maen nhw'n colli. Maen nhw'n mynd yn sal iawn. Yn y diwedd, maen nhw'n danfon yr arch nôl i'r Israel. A Duw yw'r un sydd yn dangos bod fe yw'r Duw go iawn. So y pwynt gyntaf oedd, mae'n nosi yn Israel achos camgymeriad ofnadwy, achos colled enfawr. Ond nawr, y pwynt 2, mae'r diwrnod newydd yn gwawrio. A beth ydyn ni'n gweld pryd mae'r diwrnod newydd yn gwawrio? Ni'n gweld bod Duw yw Duw. Y Duw go iawn yw'r Duw Israel. Sut? Wel, achos mae wedi curo pob Duw arall. Maen nhw wedi rhoi y mewn i'r bol, yr gelyn, into the belly of the beast. Ond oedd hwnna'n camgymeriad mawr, achos mae'r explosion yn dod. Mae'r dagon yn cwmpo lawr. Mae'r Philistiaid yn cael ei frifo. A Duw yw'r un sy'n dangos bod e'n yr un sydd yn pwerus. Ni'n gweld ar y diwrnod newydd, pryd mae'r diwrnod newydd yn gwawrio, ni'n gweld pwy yw Duw go iawn. Ni'n gweld bod e'n ennill y buddugoliaeth. A pryd mae e'n ennill y buddugoliaeth dros gylynion ni, wel nawr mae pobl yn rhydd. Symud ymlaen, a byddwch chi'n gweld maen nhw'n ymladd brwydyr arall yn pennod 7. Pennod 7. Yn Ebenezer. A nawr tro yma, mae nhw'n gweld yn glir. Mae Samuel yn dod mewn i stori. Mae nhw'n gofyn Samuel i gweddio dros nhw. Mae nhw'n gofyn Samuel i gweddio bydd nhw'n cael eu maddau gan Dduw. A mae'r Samuel yn rhoi y sacrifices, mae'n gweddio i Dduw, a wedyn mae Duw gyda nhw a mae nhw'n ennill buddugoliaeth, a mae pobl yn rhydd. Rhydd o'r Philistiaid. Rhydd o'r eilynaddoliaeth oedd nhw o dan o blaen. Rhydd o'r tristwch. Rhydd o'r tywyll. Dych chi'n gweld pryd oedd Duw yn dod mewn i sefyllfa, oedd yn edrych ar y dechrau fel colled. Ond ar y diwedd, oedd yn ennill y buddugoliaeth. Oedd yn edrych fel humiliation. Ond yn y diwedd, oedd yn exaltation. Sori, fi ddim yn gwybod y geiriau Cymraeg am hwnna. Oedd yn edrych fel colled, ond nawr mae di ennill. Oedd yn edrych fel nos, ond wedyn y bore. Achos y Duw ni ydy'r Duw go iawn. Ydy hwnna'n swnio fel stori chi wedi clywed o blaen? Falle dim yn yr Hen Testament. Falle bod ni'n meddwl bod yr Hen Testament yn hen, a ni ddim gyda lot o diddordeb mewn y storiau yma. Falle bod ni'n meddwl bod y Duw yr Hen Testament yw Duw gwahanol na'r Duw yr Testament newydd. Ond na, mae'r stori yma'n dangos bod Duw wastad wedi bod y Duw go iawn, llawn y pŵer. A mae wastad yn defnyddio ei bŵer mewn ffordd hollol mysterious i golli, i mynd mewn i'r gwlad y gelynion a ennill brwydyr ar gwlad nhw, i mynd mewn i'r bol y beast a wedyn lladd y beast o tu fewn. Dyna'r stori y Beibl cyfan. Dyna'r stori Iesu. Dyna'r stori yr un diwrnod oedd yn mynd i ffwrdd o'r glad. Oedd yn mynd holl ffordd o'r nefoedd mewn i'r byd ni. Oedd yn dod mewn i'r byd ni fel person tlawd. Chi'n cofio Philippiad pennod 2? Oedd yn dod ddim jyst i fod yn person tlawd, ond i marw dros ni. Ddim jyst yn marw, ond marw ar y groes. Pam? Pam oedd yn mynd mewn i'r fel bol y bus? Pam oedd yn mynd mewn i marwolaeth? Pam oedd yn gadael pobl i wneud pethau iddo fe? Pam oedd yn gadael ei hun i cael ei dinistrio? Wel pam? Achos oedd yn mynd i'r gwlad y gelynion, i ennill brwydyr. Oedd yn mynd mewn i'r marwolaeth, i lladd marwolaeth. Oedd yn mynd mewn, oedd yn dod pob pechod ni ar ei ysgwydd mwyn lladd a cael gwared o pechod. Oedd yn mynd mewn i'r gwlad y diafol mwyn tynnu'r danedd y diafol. Oedd yn mynd lan y bryn
y Bryn Galfaria, a aeth nhw'n lladdau tu allan o Jerusalem, tu allan o'r dinas Duw. So ni gyd yn gallu bod yn rhan o dinas Duw. Ni gyd yn gallu bod yn rhan o'r teulu Duw. Aeth Iesu tu fas, so ni'n gallu dod tu fawn. Oedden nhw'n rhoi mewn bedd. Ddim teml oer tro yma, ond bedd oer. A wedyn yn gynnar yn y bore, oedd y merchaid yn dod at yr bedd, yn dychmygu gweld beth. Dychmygu gweld bod marwolaeth wedi ennill eto. Bod tristwch wedi ennill eto, fel mae wastad yn neud yn y byd yma. Dyna beth oedd nhw'n dychmygu. Dyna beth oedd nhw'n disgwyl gweld. Ond beth oedd nhw'n gweld? Pryd oedd nhw'n mynd mewn, y tywyllwch falle fel yr offeiriaid Dagon, oedden nhw'n mynd mewn i lle oer a gweld, mae Duw ni yn fyw. Mae tristwch drosodd. Mae marwolaeth wedi cael ei curo. Mae Duwiau y byd yma, pechod, marwolaeth. Y diafol ei hun wedi cael ei gwthio drosodd, a does dim pŵer gyda nhw i sefyll nôl ar ei draed. Dyna beth oedd Iesu wedi wneud, yn ennill dros pob gelyn ni. Pam oedd e'n wneud hwnna? Pam oedd yn Duw yn yr Hen Testament yn mynd i'r gwlad y Philistiaid? Pam oedd e ddim jyst yn dangos pŵer trwy curo Philistiaid yn y dechrau? Pam gadael i fynd fel yna? Pam gadael nhw i tynnu ei ffwrdd, llusgo fe i ffwrdd mewn i'r bedd? Pam oedd Iesu yn gadael ei ddigwydd? Pryd oedd Pedr, chi'n cofio, yn tynnu ei cleddyf allan a dechrau ymladd yn erbyn y pobl oedd yn dod at Iesu? Pam oedd Iesu yn dweud na? Mae rhaid i ni fynd at y groes. Rhaid i fi mynd i wneud hwn. Pam oedd yn wneud hwnna? Wel, mae'r ateb fi'n meddwl mewn Deuteronomy, pennod 28. Os chi'n edrych fyna, byddwch chi'n gweld yr cosb i'r bobl Israel. Os maen nhw'n cerdded i ffwrdd o Dduw, bydd nhw'n cael ei danfon allan o'r gwlad. Fel Adda ac Efa, chi'n cofio hwnna? Os oedd nhw'n cerdded i ffwrdd o'r un sydd wedi rhoi bywyd i nhw, bydden nhw'n cael ei ddanfon allan o'r gwlad bywiol mewn i marwolaeth. A dyna beth bydd yn digwydd i'r pobl Israel, oedd Duw yn dweud, Deuteronomy 28. Os chi'n rheolefu, torri y cyfamod, byddwch chi'n cael ei ddanfon i ffwrdd. Cerdded i ffwrdd o'r Duw sy'n rhoi bywyd, a chi'n cerdded o flaen mewn i'r marwolaeth. Cerdded i ffwrdd o'r Duw sydd yn goleini'r byd, wel, chi'n cerdded mewn i'r tywyllwch. Beth yw gair Cymraeg? Alltudiaeth. Dyna beth oedd cosb. Alltudiaeth oedd cosb cerdded i ffwrdd o Dduw. Ond yn y stori yma, yn cyntaf Samuel, pwy sy'n cael ei alltudio? Pwy sy'n cael ei danfon i ffwrdd? Pwy sy'n mynd tu allan o'r gwlad? Duw ei hun. Dych chi'n gweld hwnna? Duw yw'r un sydd yn cael ei alltudio. Duw yw'r un sydd yn... fe yw'r un sydd yn stryglo gyda'r alltudiaeth. Fe yw'r un sydd yn mynd tu allan o'r gwlad ei hun mwyn maddau y pobl. Yna beth oeddwn ni'n gweld yn y batl Ebenezer, pryd mae Duw yn dod nôl, mae wedi glanhau'r gwlad. Mae fel y noson wedi gorffen a mae'r diwrnod yn gallu dod. Mae Samuel yn adeiladu rhyw fath o fel pail o cerrig am galw fel Ebenezer, achos fel tan nawr mae Duw wedi helpu ni, rhywbeth fel yna mae'n meddwl. Maen nhw yn cael eu helpu gan Duw, ond y cosb hwnna, sut mae Duw yn gallu gwneud hwnna? Trwy fynd i ffwrdd, trwy mynd mewn i alltudiaeth, a wedyn wneud rhywbeth mysterious a dod nôl i rhyddhau y pobl, dod nôl i ennill y buddugoliaeth, dod nôl i dangos bod fe yw'r Duw gohyn. A dyna beth oedd Iesu yn wneud. Dyma'r darlun o beth oedd Iesu yn wneud ar y groes, yn marw tu allan o'r Jerusalem, ar ben ei hun, yn crio at y dad, my God, why have you forsaken me? Tu allan o'r bobl, tu allan o ffafr Duw, tu allan, so ni'n gallu dod tu fewn. Ydych chi'n gweld?
Ni ydy'r pobl sy'n heiddi alltudiaeth. Y pobl Israel oedd y pobl oedd y bendant yn heiddi alltudiaeth. Yn heiddi aros mewn y tywyllwch am byth. Ond oedd Duw di mynd tu allan. Oedd Duw yw'r un oedd wedi mynd mewn i'r colled. Oedd yn fodlon wneud hwnna i nhw. So mae'n gallu dod nôl a ni'n gallu gwybod. Fe yw'r Duw go iawn. Fe yw'r un sydd yn ennill y brwydr. Ennill y buddugoliaeth. Fe yw'r un sydd yn rhyddhau ni i dilyn Duw go iawn. Mae beth gallwn ni wneud ar ôl hwn. Falle mae 3 peth. Os ni'n gwybod bod Duw ni yw'r Duw go iawn, Duw sy'n fodlon i mynd ar y groes drosom ni, mae beth gallwn ni wneud heblaw tynnu fe allan y poced ni. Gweld bod yn Duw enfawr, bod yn Duw sy'n heiddi y byd achos mae wedi wneud y byd a rhoi bywyd ni mewn i'r dwylo fe. Da ni ddim yn mynd i dal dwylo a tynnu Duw mewn i'r pethau ni. A ni'n mynd i mynd at Dduw a gofyn iddo fe cario ni mewn i'r dyfodol. Os mae Duw go iawn, mae rhaid i ni ddod ato fe a gofyn iddo fe i cario ni. Os mae'n Duw sy'n ennill y buddugoliaeth, wel, peidiwch a'ch ofni. Cofiwch beth oedd Iesu wedi dweud yn adnod 33 o Ioan 16, peidiwch ag ofni, ond codwch eich calonnau. Dwi wedi concro'r byd. Ysdim byd dyle roi ofni ni nawr. Marwolaeth, mae jyst yn cysgod. Pechod, gyda'r pŵer Iesu, ni'n gallu curo pechod. Ni'n gallu bod yn rhydd o pethau sy'n dal ni lawr. Y diafol, wel, dwi ddim gallu dod a dweud unrhyw beth gwael amdanoch chi anymore, achos nawr, yn Iesu, does dim condemnation i unrhyw un sydd mewn Iesu. Yn y buddugoliaeth Iesu, wel, peidiwch ag ofni. Ac ola, os mae di rhyddhau ni, wel, gallwn ni taflu yn ysbwriel eilyn addoliad ni, arian, pŵer, unrhyw beth ni'n dilyn sydd yn y creadigaeth yma, sydd ddim yn y creadwr. Unrhyw beth sydd yn ennill calon ni, sydd ddim yn Duw go iawn. Unrhyw beth sydd yn math o peth ni'n gofyn Duw i ddod i helpu ni cael, sydd ddim yn Duw ei hun. Gallwn ni cael gwared o nhw. Gallwn ni wneud fel oedd yr Israeliad yn wneud. Sylwi bod Iesu, sylwi bod Duw Israel, sylwi bod y Duw sydd wedi achub nhw ydy'r Duw go iawn, ydy Duw enfawr, Duw mwyaf na oedd nhw erioed wedi dychmygu. A dod ato fe, cael gwared o eilyn a addoliad, cael gwared o ofn, a rhoi ei hun, rhoi bywyd ni mewn i'r dwylo fe. A ni gweddio gyda'n gilydd. Diolch fe bod ti yw'r Duw go iawn fel hwn. Diolch bod ti yn yr un peth, ddoe a heddiw ac am byth. Diolch bod ti yw'r Duw graslon. Ti yw'r Duw sy'n fodlon mynd mewn i alltudiaeth dros am ni. Ti yw'r Duw sydd yn fodlon marw dros am ni. Ti yw'r Duw sy'n fodlon galw ni, pobl pechadur fel ni, i fod yn rhan o'r teulu ti, i fod yn rhan o'r pobl ti, i fod yn rhan o pob peth ti'n neud yn y byd. Diolch o Dduw bod ni ddim angen bod yn ofn o unrhyw beth nawr. Diolch bod ti'n gallu torri pŵer pechod mewn bywyd ni. A ni'n gweddio nawr bydd hi'n helpu ni dod y pethau ato ti. Dod y pethau mewn i'r golau gyda'n gilydd. So ni'n gallu gweld bod ti yw'r un sydd wedi ennill y buddugoliaeth. O Dduw, please helpu ni. Please helpu ni gweld fi fel gweld ti, fel wyt ti. Fel y Duw sydd dros popeth. Helpu ni ddim jyst roi ti mewn poced a cario ti o gwmpas am diwrnod pryd mae bwrw glaw. Ni'n gweddio bydd ti'n helpu ni gweld bod ni ydy'r pobl sydd yn fach, a ti yw'r Duw sydd yn mawr, ond y Dduw sydd yn caru ni, y Dduw sydd yn dal ni, y Dduw sydd yn cario ni, y Dduw sydd yn cynnal ni, y Dduw sydd yn caru ni a cario ni mewn i'r dyfodol. O Dduw, please bod gyda ni. Please helpu ni gyda'r eilyn addoliad. Please helpu ni gyda'r pethau sy'n ennill calonnau ni. Please ennill calonnau ni gyda ti dy hun, so ni'n gallu addoli ti yn iawn. So ni'n gallu mwynhau y buddugoliaeth ti, so ni'n gallu
mwynhau ryddid a tangnefedd. Diolch Iesu am marw drosom ni. Diolch Ysbryd Glân am llenwi ni. Plis llenwch ni eto, so ni'n gallu byw gyda ti am byth. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i gweddio, a ni'n mynd i canu eto. Rhif 59, os chi'n defnyddio y geiriau, yng Nghrist ei hun, mae nghobaith fi. Boed i'r arglwydd eich bendithio chi a'ch amddiffyn chi. Boed i'r arglwydd
wenu'n garedig arnoch chi, a bod yn hael teig atoch chi. Boed i'r arglwydd fod yn dda atoch chi, a rhoi heddwch i chi. Amen. Amen.